penses de la balade de rêve? Elle commençait vraiment bien. Mais on a été obligé de s'arrêter et de trouver un abri. Super abri d'ailleurs. Voilà notre abri, sous un pont. Je crois qu'on va y rester un moment. Ce qu'on va essayer de faire, c'est de faire du stop. Et espérer qu'un gentil chinois nous récupère.